Bismillahir Rahmanir Rahim. Onorar muúntu asé kessú BBC Burmese loiyóre hóbor, ar de asé VOA de asé hóbor loi de asé onorar muúntu házir óiyum. Toi foila sátor mazé Mondhúr uttore Mog bagi añárar Rohingya koumore dhoilla bodhoilla zulum ókkol gorédde beci lamba gorí likké. Toi zibá niki Mondhúr uttore Cica fara buli hoiyóre ekkán, U Cica fara buli hoiyóre ekkán fara asé, yíanor mazé de asé, iskulor mazé Mog bagir boumuji foijjonto aiyóre de asé, Rohingyar de asé, zaga bazagar farar manúic beggúnore dhakaiyóre ki goijjé, miting goijjé. Toi miting goríyore mitingor mazé hoódde ki, hoódde Rohingyar fottí uggúa femilittú uggúa uggúa manúic diya foribó. Kiyólla, Mog bagir de asé gulami goríbolla, Mog bagir ham horos goríbolla. Endilla hoiyóre lekér. Toi fara hondin hondin maincóre hoiyé de, Ngain Cong, U Cica fara yían, baade Kraru Brang, baade ar de asé Zin Brang, inor manúicore dara goríyore toi iskulor mazé miting goijjé de, fottí uggúa farattú manúic, fottí uggúa, mani fottí farar maincóre hoiyé de ki, fottí górottú uggúa uggúa manúic Rohingyar diya foribó, Mog bagir gulami goríbolla buli. Beinna 6 baze óite azinna 6 baze fán ham goríbo, hono hána sára, hono beton sára, hono tiya foicá sára. Ar endilla hom se hom no farodde gile macor mazé 7 din ham gora foribó, Mog bagir gulami gora foribó. Toi beinna 6 baze óite azinna 6 baze fán. Mor Rohingya báiyain ókkol, iín báfi só, beci lamba lamba gorí leikké. Rohingya koumore nuwa báfi yad asé, abar Mogor gulamir mazé golar diyan, onora cúndor gorí buzíyore báfi só, dhoilla bodhoilla hotá hoódde báiyain ókkol, dhoilla bodhoilla nuwa báfi planning goríbolla báfodde báiyain ókkol, onora buzí só koumor hálot. Endilla BBC zibá niki Burmese asé, Bormar hóbor, ibár mazé lekédde, hoódde Mondhúr uttore Musolman ókkolore Mog bagiye bola zuri dóri dóriyore zaga bazagar mazé loizai bon gorí feler. Íinorttú de asé hána fina yó nái, racon fottor yó nái, dabai ocút ó nái, no der. Hána fina yó no der, dabai ocút ó no der. Kiyólla hoité gile Mog bagiye corot diyé de bóle manúic ziínoré óiya noóiya elzam di di dóri dóriyore zaga bazagar mazé loizar goi Mog bagiye, íinoré hoódde ki, tuáñrattú añárar Mog bagir fúañti hamor mazé góliyore de asé, dhoilla bodhoilla zedin ham asé iín gorá foribó, zodi no goródde gile tuáñrare hána faní yó no diyum, dabai ocút ó no diyum, en hoiyóre zibá Mog bagir nem remú asé Mondhúr, íte de asé hoiyé, beci gorom goríyore hoiyé Rohingyare. Iín hone lekédde, Bormar koume, Bormar international media, BBC Burmese hoóde, ibáye lekédde, mor báiyain. Ó mor Rohingya koum ókkol, báfi só. Añárar hálot, añárar koumor hálotoré Mog bagiye hondilla hondilla tosnos gorí feledde, iín báfi só. Mog bagir loiyóre mila, Mog bagir loiyóre cúaris gorá. Zendilla niki NUG zimmadar, añárar Rohingyattu uggúa zibá niki asé, NUG zimmadar boinné, NUG de asé muúntu cú hísafe duniyaré daháibolla buli loiyé de zibá NUG zimmadar asé, Rohingya goillé de. Toi íte ki hoiyé no hono, hotodin age interview mazé Mog bagire, añáráre de asé hórat hísafe zulum no goríssa na, añáráre hórat hísafe rahámot gossa na, hone hoiyé de NUG zimmadar bóle, Rohingya koumottú boinné de íbaye. Hongkiyomú ne náki Mongkiyomú ki nam hoó de íte eriya. Báfi só, Rohingya koumor zimmadar, NUG mazé boinné de íbaye, hondilla gorí gorom gorí, hondilla gorí hótara gorí hoi faittó. Kiyá NUG hoó de íba Bormar hókumot zedún bagi fati asé, beggúnor bonibálla buli íba meina. Íba bonibó de hókumot zodi militeri gilói. E zagar mazé íba zimmadar óiyore Mog bagittú hórat saádde Rohingya koumolla. Endilla gorí hotá hoiyé diya. Te macállah, onora fúinno, yián to uggwá asé, DVB dase interview goijjé de, conference goijjé de, duniyar dase dhoilla bodhoilla elzam ókkol Bormar decór mazé lagaiyé de, lager de, muúntu aibó de yián, hótara bonibo de yián, Allah buli duniyare daháibolla de, duniyare buz dibolla. DVB uggwá dase video fottí group or mazé duñrar de dahá zar, onora deikkó. Toi íbar mazé dhoilla bodhoilla Borma koum, Mog koume dase añárar uore elzam ó lagaiyé, hóraf hotá. Kintu éçe uggwá dase zibá añárar Mastor Anuar sáb asé, íbaye ki cúndor goríyore juab diyé tinnán. Tinnán oddó íbare fursat dito no de, hári loi felaiyé de. Kiyólla íbar dase Ruáingga koumor sóiyi activist or juab óilde endilla ya. Íbaye tinnán sual hoibo hoiyé, hoila sátor mazé hoódde ARSA hoóde íba honódin no hoóde ki añára Arkanore Musolman dec banaiyum alok goríyore, yián honódin no hoó. Yiánor motolob beci dhoóñr mor báiyain, beci dhoóñr añárálla hotá yián, fura koumolla de, fura duniyailla. ARSA koume honódin no hoóde ki añára alok goríyore Musolmanor dórmor dec banaiyum no hoó. Yiánor motolob honnán? Mog bagi ki hoiyé, añára Mogor dec banaiyum de, sirif Mog koum tái faribó de, Rakita Lenzing loiyóre. Juab boinné né? Dusára nomboror mazé Bangladec loi miliyóre Arkanoré loibo buli hoiyóre Arkan loi larái gorédde yián honódin no hoiyó, honódin daháiyo no za, honódin sóbut ó faa no za. Motolob, Bangladec loi miliyóre gorédde íba honnúa, onorá beggúne dekór, Mog bagi zibá asé íba. Hosúri laiggé né yá Mog bagir uore, diyanor mazé. Arekkán hoódde ki, añáráre hár thaimor mazé Tattangura Céh Zenaru bodde, endilla, endilla, NVC dóra foribó, ei naingensa bóra foribó, yá ikep bóra luwa foribó, ille cók gora foribó, en gora foribó, fólana gora foribó, dosana gora foribó. Iín zedún Ruáingga koumoré tuáñra hoór, Ruáingga koum hoóde íbaré, Tattangura Céh Zenair mazé azadi fai baade Bormar dec azad ói baade, Ruáingga koumoré tin hóikka kaáñr mazé Ruáingga buli hoói hoói kaáñr diyé dé, iín sóbut noó né ki? Iín loi Ruáinggare, Ruáingga decítta mara no za, mara no za né ki? Ruáinggare decítta mara no za né ki? En hoi mottó toratori maikko hári loi félai. Yián hoitó saidde mor báiyain, mui honó guñça onoráre video dase fursat mani hoidde no, añí honó reporter no, añí honó hóbor goiye no. Sóiyi manúic hoóde íinoré yá. Ekkán ekkán hotá hoibó de, endilla sóiyi zindigi bosór koumottú yián yad tái zaibó goi. Kintu zodi bálai goitte goitte zodi beci bálai gorí baade zodi ekkán jinis burai goró de óile duniyar mazé ekkán mesal asé de, beggín miti zagói. Zedin goríba goró, zodi ekkán zodi dhoóñr hótara zodi ekkán burai goijjó de óile tuáñr ziín bálai asé beggín miti zaibó goi, yián kéyal rakíba hár thaimor mazé. Ar hás gorí yián tó asé añára bout, añí asé hás gorí bout bosór dára Ruáingga Mojlise Cúra gurúfor mazé así, honódin hotábattára no hoói. Toi yián tó asé galla haliya añárar Mastor Muhiddin sáb Amerikattú, murubbi sáb, beci bosór óiye. Toi kessú báiyainde sual goijjé íbattú, iíno fúnilam. Toi íbaye asé juab diyé dé ar dhoilla gorí, yiáno fúnilam. Toi yián tó murubbi sáb hás gorí mor buzonor mazé nuaiyé. Onoré sual goijjé dé kessú koume oinno dhoilla torika ókkol ziín niki onottú sual goijjé íinoré buzí faribálla. Toi one dase eçé aiyóre juab oré diyó dé ar dhoilla gorí, íba tó buzí no faillám. Te ar foila sátor mazé zedún niki ARSAttú neeli giyé dé asé, báñgiyóre fua foredde. ARSAttú neeli munafek boni giyé goi, jihador inkar goijjé dé tálla. Endilla ARSAttú neeli munafek boni giyé goi, jihador inkar goijjé manúic íbaye. Endilla ARA zibá niki Nobi Husenor guruf asé, íbattú neeliyóre munafek boni giyé goi, manúic íba munafek boni giyé goi. Beggúne zano de hotá. Endilla, endilla manúic loiyóre ANDF hoiyóre zuron diyé dé, fottí uggúa báiyainde zano, fottí uggúa Ruáingga koume zano. Toi manúic únoré yó ANDF hoi zuron di baade, uggúa hátiyar dibálla, ítara zimmadar ziín activist ókkol asé, ítarattú 500 baára thiañ nái. Hátiyar óre kini dibálla, larái goríbálla. Toi ítara ki goijjé? Hóde yar age de asé, hóde RSO ókkole hóde military ttú zaiyóre Mondottú hátiyar loi loiyóre aái faijjé, hóde añára yó de asé ANDF banai, eçe di feçai, ítarattú hátiyar loi aái faribálla hoiyóre di feçáiye. Onorá beggúne deikkó. Toi Mondhúr mazé sairé dhaháttu ki goittó, faára dito, onorá yiáno deikkó. Nakagar gáñthire fúinno, añára to honó sóge no dekí, fúinni de eriya. Te endilla ya Aikká fottúnot asé, bái ainde hoói aiyér. Hóde eriyot asé 20-50 zon foijjonto aigiyé goi. ANDF or fous ókkol, ódode de asé military gáñthire faára der. Manúic honnún, zuún RSO ttún eille de asé, zuún ARSA ttún eille de asé, zuún ARA ttún eille de asé, úna. Honó nuwa manúic loi nuwa bábe zuron diyé de no. Te matta endilla manúic loi fathi uggúa banai giyé. Arkanor hálot de asé ehón mogori hottó soler. Thaim ibár mazé ítara de asé fathi zuron diyé, fathi de asé ziín diya foré ín di no fare de, military hañsé di feçáiye. One dekór, manúic cúno hon manúic, fathir loi beimani gorí ar munafiki gorí gorí nille de illa manúic cún loi fathir zuron diyé de ANDF. Te únore one aca rokom mazé aziya onottú sual goijjé de ekkán, one aiyóre únore welcome zanor. Zattú lage añára logai, en hoiyóre de asé. Dhoóñr dhoóñr market ókkolor mazé de asé, mal ókkolore besa no zaile mottor de asé, óssa monga goríyore, dhakka ókkolore de asé, dhak diyóre de asé, besi félaibó. Toi yó de asé, aca rokom mazé one aiyóre aziya, añárar gurubot asó de bout bosór, añára así de bout bosóror. Te endilla hotá hodin dhakkaye dhak de fán goríyore de asé elan gorí dor. Nuwa nuwa ziín fathi uiththó de asó, tuáñra welcome, añára aññí de asé, tuáñralla welcome zaner, tuáñra zodi añára lage de óile loi faribá. Ibá hondilla hoódde mor bái, mor murubbi sáb, añára kura koumor murubbi. Te onoré de asé, ARSA hoóde íbar mazé diplomasilla buli zimmadar banaiyé de yían, duibar fúinni ARSA zimmadar ókkolottu elanor sáte hoiyé. Te onoré de asé íbattú niyalai diyé de yíano honódin no fúnilam. Te one aziya aca rokom mazé aiyóre hoódde ki, añár loi honó zugazug nái, ítara bosór der bosór de étolla buli nuwa ziín fathi uiththó, tuáñra de asé laile aññí welcome gorír. Endilla hoiyóre hotá ókkol koumor muúntu aái hoór, one to bálai goijjó koumolla zeddúr faro eddúr. Koume zane, beggúne zane. Te aca rokom mazé aái zodi endilla hotá hoódde óite gile, toi mor murubbi sáb, onor de asé bocó beci ói giyé goi. Moribár hálot, beci biyaramor hálotor mazé koumolla adore de asé aiyóre endilla hotá kiyólla hoór, maincé ekkán hotá hoó de no né. Beng zodi no matitó buli moge dóriyore hái félai no faittó. Yían añára Ruáingga koumor ekkán mesal hoó. Étolla onottú ín báfi sinte hotágin hoó no foittó né, e rotor mazé, e duniyar ahéri bosór mazé endilla hotá no hoó foittó to. Te one hon wajá loiyóre hotágin hoiyó. Ar de asé ziín buddí ókkol dór, ziín siyasot ókkol dór, social midiyar mazé aái néki one diplomasi goró de. Buddí eré néki dó de iín, ze hotágin néki hoór, iín eré social midiyar mazé néki hoói fare de. Añáre ARSAye honó hotáye no hoór, aññí ARSAr honó zimmadari to nái. Toi e baade de asé nuwa fathire aññí de asé welcome zanar, iín ki hoór mor bái? Eén thaimor mazé aiyóre. Toi Allaye de asé onore buzibálla toufik douk. Añárar beci dhoóñr hoilé beci dhoóñr, aholoto dhoóñr, buddíto dhoóñr, demakoto dhoóñr, elomoto dhoóñr, beggúne dhoóñr. Kintu one de asé beci goloti hotá hoói felaiyó. Toi yíanolla onore koume hoto dóilla hotá hoósso, aziya añára de asé honó juab di no farir. Kiyá? Onor de asé gal sossora giyé de hodú añára Ruáingga hotár mazé endilla mikká hotá hoiyé de yíanolla buli aziya onottú edin hotá iín koumottú fúna foredde. Toi dua goijjó mor báiyain.